Ozordi i ariv en sirkonstans kot nou flip the script e interviewer i vin interviewee. Ozordi nou envite dan Koz Kreol, se byensir Sylvie, the usual host of Koz Kreol. Konman sa va, byen? Bon, byen, mersi. Sa fer lontan pa war ou. Ah, la menm, la menm. Well, e ben, letan nou konn kanmarad, nou travay ansanm enn de fwa. Pour bann ki pa konn Sylvie, Sylvie i enn bann lavwa byen koni dan radyo Sesel. Ah bon? Oh wi, ah, konmsi pa konn ditou. E enn bann, ou kapab dir bann dimoun ki reprezant lavwa feminen Sesel. Mon seye, en? Ou seye, en? Mon sey mon mye. Mon fer mon best pour try mon mye. So basically, Sylvie, en pe ou parkour konman en radio presenter, konman sa dimoun ki'n get involved avek radyo e ki'n vin en lavwa en pe prominan, ou kapab dir, dan radyo. Anefe, fransman dir ou, depi lekol mon ti anvi join media. Me selman dan mon letan, i pa ti the right time to be in media. Akoz mon en dimoun ki kontan demann kestyon ki dimoun pa anvi demande. E sa letan i pa ti moman pour arive. So, mon ti swazir en lot karyer, mon ti antre dan labank, mon travay avek Barclays Bank. Enteresan, mon zwenn bann bon zanmi ki ziska ozordi mon pe cherish zot. Mon aprann bokou keksoz an term finans, ki'n ed mwan zisteman, ler lafanmir in deside pour ouver nou biznes, mon ede pour nou konmans nou biznes ansanm avek kanmarad. Yeah, and from then on, mon sorti dan biznes, dan finans, mon antre dan biznes lafanmir. Apre, mon pa satisfe. En pti pe parkour konmsi ou'n pas ladan avan. Wi, konmsi mon pa'n, there was something missing. Ou konnen ler konmsi ou pe fer keksoz, me selman ou pa happy. So, mon ti zwenn en fiy ki nou vin zanmi, e son boyfriend a sa letan ti pe travay dan, lo en radyo prive. E prezan, mon ti kontan ekout sa radyo, e sa se Pure FM. E prezan, from then, mon dir, mon ava eseye. Mon ti apros sa dimoun, i ti dir mwan, be ok, be vin fer en test. At that time, ti annan sa ki apel Pure Love ki ti zwe dan Merkredi. So, deal avek bann zafer leker sa. Bann zafer leker, ok. Love Guru ti envit mwan dan studio, e mwan, mon ti sipoze pour vin reprezant bann madanm. E from then on, mon ti antre dan studio, mon ti vreman nervous. Surprisingly, mon ti vreman per. Vreman surprising konmsi, en. Akoz ou pa dimoun ki pe per, wi. Mon sey kasyet li byen. Mon kasyet li byen. Mon ti fer bokou teat lekol, so i ed mwan en pe dan sa louvraz. So, ler mon antre dan studio, nou'n konmans koze, ou tande sa lafreyer. Me apre, deki nou'n konmans interakte, nou'n konmans diskite, nou'n konmans agree to disagree, then on. Ou'n koz en pe lo teat, sa vedir tous en pe lezot forma la. Wi. Ki bann teat ou'n arive, ou'n pas ladan, ki mannyer in ed ou plito pour dan sa travay ki ou pe travay ladan? Mon toultan enjoy fer teat. Depi vreman zenn lekol, primer, segonder, nou ti annan en group ki toultan ti partisip dan teat. Nou fer bokou bann plays. Mon enjoy. Lo mwan menm, mon personalite, dimoun i dir mwan teat. Mon pa konnen si i en bon keksoz. Ti pe teatral dan sa moman, wi. You can relate. Yes. Nou tonm byen ansanm, wi. So, life in itself for me is theatre. All right? It's not really putting on a show, but it's just who I am. All right? Sa parey bokou lontan lekol, ou tann teachers i dir, zot sa Sylvia Tim, kan ou vini ou pa war li, ou'n fini tann li. So, mon pa krwar i zis letan lekol, akoz ou pa kontinyen, si ou byen obzerve. Tanzantan dan lofis nou ganny, tanzantan dan lofis nou ganny en pti nok, i zis mwan, konmsi mon ton lavwa, mon volume, li menm li, ou'n kontan dir mwan sa, i monte par mon lemosyon. Mon ankoler, mon kontan, mon anvi defann mon pwen, mon ton i monte la. So, even lo radyo, annan de mon ganny en pti problenm, konman mon bezwen pous mon sez deryer pour mwan. An parlan radyo, i annan keksoz ki iconic avek Sylvie, sa riye. A female version of Joseph Sinon. Petet bokou dimoun i dir sa riye i tok, oubyen ou kapab dir sa konmsi i atrape konmsi. Mon pa konnen. Ler dimoun i riye, i osi bezwen riye. Annefe, ler mon ti konmans radyo, mon remersye, annan de dimoun ki mon remersye pour entrodwir mwan avek radyo. Sa sete Leo, kot Pure FM, li ki ti anmenn mwan pour seye, e en msye ki ozordi Sri Lanka, i apel Azaf, li osi, i ti ekout mwan, i ti dir, "Ok, nou pou seye, akoz mon krwar ou annan en potansyel pour kapab fer sa ki ou anvi fer." I ti groom mwan, i ti en dimoun ki pa bokou dimoun ti konpran li, son lapros pa ti tro, i en pe blunt, parey nou dir. Mon riye akoz mon konnen ou koz la, wi, i en pe blunt, me selman i ti ed ou pour kapab build up ou personaz lo radyo. Because radio in itself is all about a persona. Alright? Pa tou dimoun ki ler ou lo radyo, i egzakteman sa ki, i pa li. I en persona ki pe fer krwar i li. Ou bezwen annan sa distenksyon avek ou lavi pour ou reel avek ou lavi lo radyo. I de diferan sa. Sa ve dir i annan diferans ant Sylvie, the radio version, avek Sylvie Hatim ki nou zwenn toulezour, ki nou koze, ki nou... Sylvie Hatim, i en manman ki annan zanfan. Well, si ou en manman, ou bezwen annan zanfan. Bon, petet sa, wi, yes. Well, i annan manman ki napa zanfan, wi, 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 Sylvie i en manman. Well, mon krwar mon menm zafer menm. Mon pa pou sey argimante. Sylvie is what you see is what you get. What you get. Sa ve dir what you hear is what you get. Dan sirkonstans Sylvie, li, sa Sylvie ki ou tann lo radyo, se sa Sylvie ki ou pou zwenn lo semen. Actually, sa lo radyo en pti pe pli crazy. En pti pe pli crazy. Sa enn ki lo semen petet en pti pe pli rainy, akoz i bezwen gete si dimoun pe get li, bezwen, you know, but in the studio, it is, wow. Ou kapab let loose. In a good way. Let loose with control. Wi. Fransman, petet i annan dimoun i dir, "Wow, she's too crazy on radio." Mon drive, mon pick up mon lenerzi from my listeners. This is how I get it. And the more mon listener i interact avek mwan, that's the crazier I will get. E si i en topic ki mon pe koze lo radyo ki I'm passionate about, sa osi, i pou drive. Ou ganny repitasyon konman en lavwa feminen for. Wi. En lavwa feminen ki annan lenpak. E dimoun ki, ou kapab dir en madanm ki pa per pour point out son opinyon. Eski sa i zistifye? Eski, ki mannyer ou krwar sa in come into fruition? Well, depi lekol, nou'n toultan, konman en fiy, mon'n grandi, mwan mon ti premye piti. Apre, mwan vin zis bann garson. So, mon'n viv toultan avek mon papa, osi ek mon manman, me selman, mon'n pli grandi ek mon papa. So, from a very young age, mon'n bezwen aprann defann mon lekor. In the sense of, si mon annan en lopinyon, mon bezwen fer li come across. And i pa in the standing of a lady, it's a standing of lo menm nivo ki en garson ti pou bezwen defann son lekor avek son papa. In terms of, mon anvi fer mon pwennvi pas devan, mon bezwen argimante. Fer sa dimoun, convince li pour li believe, this is my point. E i difisil konman en fiy, dan lemonn lekol, dan lemonn travay, annan de ler, ler ou en faser, dimoun i get ou, i dir, "Ah, be sa en doner, ou konnen ou menm." Me, wi, me selman, in ed mwan pour mwan kapab, malgre ki mon en faser, wi, me selman i annan keksoz ki I take to heart e I'm passionate about, mon pou argimant mon pwen. E parey i annan bann madanm ki dir ou, tel keksoz i koumsa, i koumsa, i koumsa, me selman i per pour li al voice out. Mwan, mon sa dimoun ki pou pran sa, mon pou fer pase mwan. Le konsekans i vini, nou pou deal avek nou. Me selman at least mon'n dir ki ti annan pour dir. I annan keksoz pour aranze, lo term pour bann madanm. I annan bokou bann msye i dir, "Ah, bann madanm pe rod legalite," me selman ler i vin lo kote fizik, zot bezwen et realistik ki nou pa lo menm nivo ki bann zonm. Wi. Me selman i annan kantite keksoz ki nou kapab fer. Akoz san fanm pou napa zonm. San zonm pou napa fanm. Sa statement, fanm ek zonm pa lo menm nivo. Ki mannyer ou pou... Fanm ek zonm pa lo menm nivo akoz lasosyete i fer set the rules of society pour fer fanm pa lo menm nivo. Me si ou konman en fanm, ou santi ou annan ou pwen, ou annan ou plas ki ou anvi ete, ou annan ou keksoz ki ou anvi fer, Why not? Okontrer, la ou challenge en zonm, ou montre li ki ou kapab fer, they are actually fascinated. Zot pou dir, wow, i kapab fer sa li. So this is what I do. So it's a matter of take charge in yourself as a woman. Be bann madanm i bezwen konpran. As a mother, mon krwar tou bann madanm i kapab relate avek sa. If you want something done, you do it yourself. Pa rely lo en dimoun pour fer pour ou. If you want to do something, do it. Si sa dimoun i pare pour ed ou, then so be it. But in the end, ou fer li, because apre tou, madanm i annan son mannyer i anvi fer li. I pa vedir ou met sa msye lo lekar. Ou anmenn li ek ou, me selman, do it, if you can do it alone, do it. Because at the end, you feel, ou santi ou konmsi ou'n akonpli keksoz ki zis ou ki pou ganny konpran sa feeling. You know? And when you look back, ou dir, wow, mon ti krwar mon pa kapab fer li, me selman mon'n fer. Nou retourn en pe lo ou parkour profesyonnel. Wi. Tou dimoun i konnen ou sa dimoun radyo. Byensir, ou ti Pure FM oparavan. Wi. E lo Pure FM, ou kapab dir, ou'n fer de trwa show avek diferan lanpler. Wi. At one point, mon krwar nou'n ser lantenn dan sport show. Mon'n fer sports. Apre, mon'n sorti dan sports, mon ti fer Radioactive, ki plis lo kote bann issues, bann health remedies, en pti pe sa. Apre, ler mon'n retournen, apre mon'n ganny mon dernyen zanfan, mon ti ganny mete lo Hitch. Hitch is 4 er, 7 er, that's a prime time show. I ti en loner pour mwan, because i ti en challenge osi tou. I ti en loner akoz mon ti krwar bann dimoun in war mon kapabilite pour en sitan dimoun ki sitan zenn e sitan nouvo dan radyo, dan lespas 2 an, mon ti lo en prime time show, it was a bit, wow. So, i ti en loner. Apre letan nou pa pe tann ou lo radyo. A wi, akoz, mon pe demande, be, Oliria Sylvie. Wow. Mon'n deside pour mwan zwenn K Radio. Join the K generations, parey nou dir. Nou pe sey build en nouvo zenerasyon. Mon krwar Travis in koz lo la dan en interview, mon ti interview li. What we are trying to do is build a K generation. En zenerasyon kot mon zanfan, ou zanfan, mwan, ou. Kanmenm ler nou dan nou vye zour, nou pe mars ek nou baton, nou dir, Colin, ou rapel ler nou ti dan sa K generation, mon piti, nou bann bon generation K. La konsantre, i a desorti en pti pe, wi. Verna, pour dimoun still son la, en pti gin. Me, but it's something ki we want to build. E fer lenpak lo zenn, bokou dimoun pe asosye zenn avek bann keksoz negatif, me nou konman K Radio nou anvi vin pozitif. Sa lavwa, petet mwan, sirtou mon show ki mon pou annan, i pou en pti pe lo bann issues, en pti pe pour fer sa lavwa, parey nou dir. So, nou anvi anmenn bann zenn ansanm in a positive way. Kree lenpak, kree advice, create awareness, educate, empower, tou sa la ansanm pour nou move an avan as a K generation. Mon konpran. Yes. Mon konpran. But in regards to ou menm ou rol dan K Radio as a presenter, ki ou kapab dir nou la? Ouswa i ankor secret, secret dan se moman? Be, i pou Sylvie, i pou Sylvie. Can I steal somebody's phrase? Actually, Easy D ti dir i pou en Easy D Unleashed. Be mwan, mon pa konnen. Mon pa konnen, be mon pou Sylvie Extra. Ok. Mon krwar sa i koz pour li menm, si mon pa tronpe. No, what I'm gonna be is mon pou annan plis sa liberte pour mon adres bann issues ki relye avek Seselwa. Alright, mon show avan, wi, mon ti pe koze, me selman ti annan serten restriksyon ki mon pa ti kapab dir, petet koz lo bann keksoz ki mon anvi. But now, mon pou annan sa liberte to a certain extent, avek responsabilite, of course, e moderasyon. Pa moderasyon in terms of, ki mannyer ou kapab dir, restrikte mon lekor, me selman an term respe, responsabilite, pour mon kapab koz lo bann keksoz ki petet dimoun an deor i anvi tande. Homosexuality, legalization of marijuana, drog, vyolans, sa i bann keksoz ki nou pou adrese, me i pou annan bann lezot konponan osi ki pou annan sa riye, ki pou annan sa, nou bezwen balanse. Bezwen tann sa. Ou bezwen tann sa seriousness melanze avek sa riye, i fer sel katastrof. I pou feature, vreman, sa riye ki la, se moman. Definitivman, mon deza Nazarye. Savedir ou pe deal avek real issues, real situation ki pe arive. Definitivman. E the beauty of this, mon pa pou zis dan studio, mon pou an deor, mon pou bezwen bann listeners pou donn mwan zot pwennvi. E this is where I go out on the streets pour mon kapab konnen ki dimoun i anvi dir. Fer zot lavwa tande, pa zis pour mwan, akoz i vin monoton, anler ou tann zis Sylvie pe koze. So, i pour nou tou. Mwan, ou, li, nou tou. Nou tou. Mwan, ou, li, nou tou. Enteresan sa. Wi. En dernyen pti kestyon. Wi. Pour en zenn, pa sa, zeneral, wi, fi, garson ki anvi antre dan sa lemonn radyo, ki enterese pour li vin en lavwa lanasyon, kapab dir dan en sans. Yeah. Akoz ou lavwa i rezonnen. Sa lavwa i fer ou ganny problenm apre serten letan, ou al en landrwa, ou dimoun i fini konnen. Ah, be ou sa, oh, non, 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 non. Ki advice ou pou donn zot, bann ki enterese avek sa? Take it. Take it. Medya i enteresan. An se moman la, mon krwar nou tou nou okouran. Nou pei pe pas dan tranzisyon. This is, wow, I am so happy I am part of this time. Kot nou kapab get tou keksoz lo different angles. I napa en restriksyon as such. Nou kapab get en keksoz dan tou son splander. Egzamin li, analiz li, kestyonn li, rod lopinyon bann lezot dimoun lo la. E media right now is very nice. I en revolisyon ki pe arive, i enteresan, i fun, i fantastik, parey nou dir. Me en keksoz mon pou ankouraze, parey mwan mon pe al fer an 2018, mon'n deside pour mwan further my studies. Mon pe pran en course dan journalism. Wi, mon anvi fer mon degre, mon anvi fer mon masters. So, mon pou ankouraz bann ki ankor lekol, ki pe ganny sa loportinite, fer li, go as far as you can. Akoz deki ou sorti dan lemonn lekol, ou antre dan travay, i difisil annan pour retournen, pour ganny sa letan pour retourn dan lekol. So, si ou ankor dan lekol, ou deside ou anvi al dan journalism, do it right now. Go and have fun, enjoy your course, and then come back home and work. It's the brilliant time to be on radio. Mon konnen mon'n dir ou dernyen pti kestyon, mon pa dir dernyen pti kestyon. Wi. Bokou bann presenters nou war zot venture dan lanmizik. Eski i annan posibilite nou kapab tann Sylvie pe fer en pti sanson, en pti kolaborasyon? Petet si nou ava sant enn nou de. Mon krwar nou a fini la. Avek sa, nou a dir mersi bokou pour zwenn nou ankor lo Koz Kreol. E laprosenn fwa, ou a zwenn Sylvie pe interview. Pour repons sa, ou konman interview, wi, ou interview en lot. On the spot sa en pti pe, me selman it was very nice. Mersi. Ou'n fer bon louvraz, Colin. Mersi bokou.